Ça filme. Ah ok. Donc voici un petit test de la Quadro Minimi. Donc ici on a juste fait les deux connecteurs pour une. Et pour vous montrer déjà ce que ça donne en connecté. Donc imaginez-vous ce que ça donne en x2. Donc quand 4 vont tirer en une seule fois, ça va défourailler un crevé. Regardez bien. Alors, ça dégomme ou pas? Merci les gars.